Lub no yog vas thib 5 lub 3 hlis ntuj na. Sab tim no tseem tshuav ib daim teb ntau kawg, tsis tau luaj cog yas. Ho phab no ces lawv twb yuav muab luaj cog yas, lawv twb luaj tas yog tsis tau hlawv xwb. Tuaj txog pem tej no kho siab kawg lawm. Sab no yog sab Moos Phoo Xais na. Hnub no ces kuv tuaj saib kuv niam ib tug tub neej tsa raug txim nyob pem nkuaj pem Phaj Vias pem no ces kuv tuaj saib, kuv los txog ntawm kev no kuv thaij kho siab zim xwb, thaij qhov duab coj mus saib na. Txoj no txoj kev tsheb. Tej niag ntsuas muag no ploj ntais puag pem qab taw roob uas roob loj pem ces hav ntoo yas li hav ntoo yas xwb na. Ntoo yas ntau tiag tiag li os.